Tadhg Mhac Dhonnagáin tá míle fáilte roisteach inniuh agus ceann speisialta tágainn inniuh sin sesiún leis an údar Tadhg Mhac Dhonnagáin. Scríbhneoir sé Tadhg tá ildánach scríonn sé Tadhg óga Tadhg fásta leis gan dó scríbhneoir scripte sé hé Commodore árán tá baithis nééiscríte chomá ar Raftery agus gan dat bhuaig an sin go háire bhfuil me cuioine bhar mis Raftery an fiador focail bhain se sin gradam í thuaile bhain sin leabhar na bliana sin na 2015 gan dat sé Tadhg a bhí mar chomhchrothathir agus príoscríbhneoir ar an trádámaíochta telefíse den óige Afric agus bhuail sé go leor gradam de sin gradam ifte trí bliana sa chéile gradam éile na meán Celtach. The cúpla album fíormha scríte chomá áráin dá chuid tain cumthaige agus taifeadige solas goram an chéad album Raftery san Underground an darna ceann agus chomáile sin chuirmach a chuid go leis ar na album de fáistí ceol na mara blian na nárán dáil si fut a fata agus gan dát sin doríist cólacht feilseóireachta a bhanig Tadhg leis. Bronnach gradam speisialta ar bhliain na nárán ag gradam leabhar na bliana leabhar fáistí éireann 2017 agus cuireadh snáir bheith bhliain chéana sin in meas cáchéad go leabhar na cruinne de fáistí 2017 leis agus tá héir aistrithe go forleathan go sínis go danmharigis go farois go británis go Spáis, Portugális, Turkish, Farsis, Británis, Gaelic na Halaban, Cónaí ar thaidhg sa spidéal mar sóil stocha díobh ach an fábhfuil sé fearan inniuh gan dát ná gúil sé chun caint ar an sár uairscéil sin Madame Lazare agus tá dúis sin náisiúnta búte ag Tadhg agus aitheantas náisiúnta feachtaige an uairscéil seo ach tá scéal níos fearr fós le 16 sé sin go bhfuil an tuairiscéal ainmnithe le haghaidh an European Union Prize for Literature agus seo an chéadú riamh gur ainmníoch uairscéal in Gaeilge dá lehéid. So is mór a méid sin is mór an gasce é sin a Tadhg agus Tréis líimiid ar fad é sin leat agus thar ceann fiontar scoil na Gaeilge tá fear na fáilte rót gan dát agus iarmhac léon de chuid choláiste fáideach tá anit leis gan áras ach béidir le tost nua a Tadhg agus más mai cúpla focail ar dúis gan dát lá an áilte rót ach béidir le tús a chuir leis an rót dá léfá slucht as an uairscéil tá gur sin na láthair dúin bheadh sé sin ar ás ar fad. So fág mé fúil péin Tadhg mar sin agus ríist míle fáilte rótaisteach. Gur míle maith a bharg agus gur maith ar fad faoi bheith a láthair ar lína. Tá sé go hálainn an deisiáil cuairte thuirt ar ma alma mater agus gan mo hiochanna ágáil an seo sa spidéal agus mé a dhéanamh. Okay, so Dear Pádraig ar an slucht léamh ó Madame Lazare agus tá mé chun píosa a léamh nach bhfuil léit agam hana tá rinspíosaí tá léite minic leor goach seo píosa a bhhaineann le tá an scéal atá sé leacaí amach ina chuda éagsúla agus tá bíonn an taicsin ag aistriú in am agus in ionad idir páras na 19 agus an bhruiséal hartar idir 2015 agus 2017 agus sin sé siar an am chomá go dtí na 19 agus na 19 agus is an áran na hitins an chuitin go scéalach. Ach I báras atá muid in 19 agus an príomhcharachtar Madame Lazare, Hannah Lazare, tá a hinín tréis básáil agus an téin inín a bhí ag Brigitte tá sí is básáil agus inín óháin a bhí ag siúd le bheanna agus tuismitheoir single víte mar sin tá an páiste óg fáca
faoi chóram na seantaismóirí Hannah Lazare agus fearcéile Samuel. So chuann sé seo an píosa seo síos bhás agus chochraid Brigitte. Is giúda iad agus is giúda iad a bhfuil leagan sách docht don chreidirh á chleachta acu. Tá sé muid. So tá Brigitte díreach tar éis bása. An bhaidin caiúí, hín Samuel clúdach litreach ag Hannah le hoscailt. Dahan sin scríbhneoireacht ar buinte. Hannahracht riine hinine a bhí an, creathan an tinis tríhí mar a bheith cuisle lag letrach. Bheanna sí ar Samuel go ceisteach, sméid séiriúil in a hoscailt. Bhí fústrála cí leis, creathan in a lábh héin, leis go hí docharíonna gon clúdach a gún Brigitte. Lista tróiricha a bhí leacaí amach ar a millió gháin, faoi héal spiridáalta le bheanna agus faoin gleach de creide a bhí le fálacha. Agus ní áit ní bear le tusú i scríobh Brigitte ná lena sochraid héin. A loithe is a bhí sí héin imithe a chlína fírinne, bhí tús le cur leis an ananút. An chéad chéim ná na bail éadaí a chaithidís ag a tochraid a áil agus stróice a dhearr ionta os cinnach roí. Bhí carabhat rán Hannah hénig Samuel le stróice, nuair a hín Hannah hiige an scarfa bhí rán ciise an ceann méid a bansa léthe, déach sé ar go ceisteach. Bhín siige an sisúr. Chu sé gearra ar imil na scarfa an sin thóg sé sin téadach mín in a gá lábharíist agus haring le stróic charabh a chuir basnaí. Has le bheanna os a ggóir a fean ama, í déanam muirseacht holúnta ar a chur i grí. I marabhlan na hospíise bhí Brigitte le leagan amach ar an seanós tradiisiúnta ag mrá tailaí. Ach ní rud a ghuiilta ban sa saoigh Brigitte ach Hannah héin lena corporéiteach an tochraid, mar sin danamní sí a dlúchara airtsaí agus trúar eile dá locht ahantais le cuidiú le Hannah an corpaglána i a leagan os cin chlár agus de chlúdach le líanaidach. Mrá cinálta a bhí sa gólóidir ban. Lig siad a Hannah fannacht in a tosta agus a bhain an cúigar acu róba an ospidéal den chorp searacha agus a ní eile spúnse táis. Agus corp Brigitte a chasa agus a híine, dar a Hannah gur cheart go mbeadh sí a ligean uail chuointe de. Dar is sí gur á Colin héin a chur thar muil le hiscu gurt, ach má bhí ní raibh sí an erid agus dóir a bháin a hiile. Nuair a bhí deascaná an ghlamta chuir i gríich, bhí an corp le sína sa chónra himplí giúise le tuairt an ospéis díreach ag an tunagág agus le chur i gréine ciile tíbiste go cheire uair fiche den í an bháis. Lána sochraide go réad flóireach ar Brigitte, bhí coscar a rabbi a bheitha caint ar a saoil a bhí caiite Brigitte Lazare. Ina ionad sin bhí sé le labhairt ar i gréide agus ar an éireacht hefir a bhí le áhágáil le chuacht ag a hinín álainn le bheanna. Agus a taisí síalta leacaí sa gré, bhí Hannah agus Samuel le trícinn de scuib a tréfóige an duine a chatha síos ar bhullach an chónra. Rinne siad sin le bheanna ina seaasú lena díomh í stána síos a báil dómh fáiscí le carún airtsaí. Bhain an tréfóg agus na clochíní poran toll as an ámad, iad a craga ar ghoras sa bhí glasáid go dó. An sin haslach na sochraide ina gáilíne agus hiúil Hannah le bheanna agus Samuel tríthú ar chosán i dhéiriad i dro an taobh nua a bhí rompa. So sin é. Má a haig sin. Agus má tá ceartta gom tá tuairiscéil seo tá sé ar an daraclóin is bhfuil. So tá héin ag chur sin san áirimh agus an tainm nuáin a fuirtú an teanta caite chunas mar deir na America chunas mar a bhreathn tú fé sin ar fad nó mar údar agus mar ailseoir. Well, chachan rágam go mrachan go má faoi. Sílam go bhfuil sé ar an rud is mó beidir a chrochi mé íomh idir cheol agus rudí éagsúla a déint agam. An rud is mó a neathan daoine an bobbal i dangháil an faoi le coraniúil gom gur hana sé lo.
hu daoine dahfuil am go ddéireach daoine nach aithne be aga mar chuid bhá daoine agus an sin bhí go leor an nonsanáil freisin ar Twitter agus mar sin de agus darda se sin mo chraí ná réidir péide bhí se go hálan in cinál sin eisiolalas áil agus héis mar achtáil is scéal a feadh rid blianta agus héis bheit gíre haring sa dála chéile agus cíal amháin teas mar sin de. Bhí se go hálan ar bhí sé scuilt amach sa síl gur cheapdaoine gur a fiúnta sin. Cinnte se. Agus dúirt mar óstíh card is a bharm níor luam is a bharm Q&A a bheith se seo agus beag de go féin ar fad ceisna chur ha chomá an tamlín ach cad bheith gandát am chuoine bhar an teidir an chuoine bhar an scéal ar an snáb idir réimsí amagus mar sin de. An bhétá láirlinn ar bhlas idirnáisiúnta an taithir agus gandát am chuoine bhar de haigh mar ailseoir ar héir iltíiricha mar sin de nó gandát a rud eile an beidir an léirú é seo ar rud nádúir is láintúil si sin gur féidir na inithe seo ar fad an nachta trí bhiontang ar bé agus gandát an ghail gan na láidir sa bhriséad fé láthir agus ahantas sa bhreis tiltte agus na rudí sin ar fad an bhétá láirte ar chuide sin linn. Well, is dóhí nuair a bhí me ggéire an rud a scríomh ní rome a cuimhnú ar gcuisinair, ní ra me breathnú go fuorchúiseach ar an ábhar a bhí agam agus ní rút me am héin má dhéanam mar a go áirithe seo bei uaircéal iltíreach agam agus ní hinan rud a bhí gceiste bhí ar siúil agam. Thosa mé ar an scéal sa mlíon chábhí sa séideag agus an bblion ribh sin tháinig leabhar wem an chéad leabhar cinál técare ar bhealach a bhí scríomh agam do dhaoine fást an bheitháisnéis ar raftarí Philip Powell as mo híh tíre héin do chun deo agus tíh tíre ótéir jaralt chomá chuilte amach agus léadán agus tíh sin tíre agus so bhí rint blianta caite gom na sin deascar se sin as sconán fáisnéis a drámaíochta scríomh me do Tadhg Mhac agus héis gom an bheith gobir ar an sconán sin bhí rudí nua fólam agam faoi raftarí nachrárólas agam agus thucra mé go nnéan tuile forbartha ar an grátalach sin gnéan an leabhras. So henne se sin gomórlam bhain me fí hanamhas agus nuair a bhí an leabhar mo agus nuair a bhí cuid den obair seo déint agam darí me wime agus darí me wim cinál tuns godal cinál suntasach mar sin a bheith idir lábha agam agus bhí smuoinmh héis teachtaiste mai cheán ar a funarm á Herbert agus an áinéide thosa sé mar thunscadal pásanta na réide ní am cinnte a mé an anúir scéalscíomh níor sé déint agam í ribh agus bhí me ggéire díreach tríomháinte tá sé sípíile sin. Agus an áit ar tháinig an chéad cinál spreaga an síl den scéal deascar se sin as scéal a dinis maithirgam faoi ar an maiile seagaine I gunda bhuió agus nuair a bhí sé amach na blianta agus is dóigh gur féidir na níd fihidí beidir a chaú an fear seo nuair a bhí sé amach na blianta bhí daidir sé cinál an scapís is sanníte is dóigh gur tháinig néal trú de cinál a cinnte agus cháil sé an cumas de réad chéile cumarsáid a dhéana le daoine agus in nearabáide bhí caint fácií aige ach an téan chainte bhí fácií aige ná gaeilge agus béir ar fad a labhair sé lena bhean agus lena chláán agus lena gharchláán is dói agus is dói gur mar sin a ví sa bobbal ag a pointe sin agus léir gur fearre a tógu le go leor gaeilge na hímpel mar is na míana deannacha dá híal ní a bhhaid ach ní tachthaid ach gaeilge agus chuir maithir sim sa scéal sin agus din se gomsa é mar gur duine mé atá pléile gaeilge le fad an lá agus chuir mé héin an simán agus so chosi mé ag a binte sin le charachtar a rá
Bilor gaige I gúl a chin ó gúl a chin ar ma cinnta fiúr fear nó bheanna bhí an ag tús. Agus go rá an teolas seo agus an tábhar seo ar fad I gúl an intin an duine seo. Agus an sin thocra mé aibbrú amach nó fáil amach cén fá go mbeadh an teolas seo ar fad cinál cuinithe bhailach, go rá an teolas seo cuinithe bhailach ar feadh síl an duine. Ar chúis a bhí dramatúil agus ar chúis a bhí a bháin le cinál stair wathúchánach an duine. Agus de réir I chéile a tríal rudaí ag ghlacha le chuid gona rudaí thríal mé a caithfh amach chuid mhaith píosa ar fíosa bheagán ar bheagán thóg mé cinál an snáisin gon scéal an bhean seo Madame Lazare a rá a síl caitici a báras agus a rá a cúra fírinach in a rún mór daingen doracha. An sin thosaigh mé a Scríbhneoir ar chúra gaelach a bhí aici, agus is dóigh go manan sé ar bhealach a fáraigh I bhfuil luatú an cinál cuasaí mionteanga agus mar sin de. Agus ar bhealach is dóigh go manan sé seach ar bhealach le policy atá cinál leachaí amach dom héin mar Scríbhneoir fiction. Se sin airím héin mar Scríbhneoir go persanta Gúil sé tábhachtach go mbeadh cinál réalachas teanga áirithe I gceist leis an rud a scríbham. Agus rud atá gceiste le sin ná ba bhaithlam má tá mé scríomh fiction an Gaeilge go mbeadh sé le tuiscint gur an Gaeilge atá ar a laghad cuide go na charachtar a bhaireachtáil agus gur an Gaeilge atá an taicsin an áiríre ag titim amach. So hassta bhfuim charachtar gaeltachta a dhéanamh don duine seo a rá an chuimhne seo aici. So thocra mé I a lonú in áireann, agus an sin thosa mé ag cuairtú cinál cuimhní agus tá ansaí me go persanta gúirsaí béleideis tá riontuá aibridénta go mé a méleideis ar bhain crothaíoch ábhar de fáistí cos na gogaí gog agus mar sin de. Agus is dóigh gur féidir rá a dahan im líonta go mé hééis titim an rá leis an ábhar sin. Agus chumáile sin tá hín cúra bhhain le raftarí agus mu spéis sa gomadóireacht órán agus sa bhilíocht bhéil agus sa stic sin ar fad. So thocra mé go mbeadh go leor ar eolas ag an duine seo ag an meán seo go mbeadh cúra aici agus í na páiste a bhí thar a bheith sevid ó híomh na rudaí sin ar fad. Agus nuair a bhí mé cinál a póirseáil agus a cuairtú ábhair a mbeadh eolas aici ar mar dra. Tháinig mé ar leabharítach a scríomh Bára go héalaí an béleideasí. Bhfuil cónaí ar tír bóthar women seo in Indruanta sin a bhónaí. Agus scríomh páric leabhar ítach dar titil an sláinithir siúil ar a talla. Agus mar bhfuil dul móram is sé a cinál is legan leabhar don trochtas dochtúir a sílim a rinne se. Agus an tábhar a bhí an ná cinál survey ar scéalta béleideis a rá charachtar ón muoble in a grí lár. Tá thocra mé go mbeadh rudaigh an tóirtin ar eolas ag an bríomhcharachtar Hannah Lazare I gúla cín. Agus an sin, tháinig mé ar ábhar nach rá eolas aga méid. Tháinig mé ar ábhar I leabhar fáric áit a rá na giúdaí a gur I láthair mar ar bhealach tharbheith dúilteach sna scéalta tradiisiúnta. Se sin thosaíoch scéal ar gcuise bhí an sláinithir siúil ar a gladach lá nuair a tháinig sé slú a giúdach in ró agus iad a géirí a bharú agus féach sé thart go bheith ceartnaí a bheith éile bhthal. So níor a eolas aga mé ar an sná áirithe seo is sa tradiisiún béil inéireann. Agus chuir mé an sin go teoáin. Agus sin é an uair ar thosaigh mé a Scríbhneoir go méidir gur a measc miúdach a bhí sin na cónaí a báras. Agus go méidir go gcuideach an chéadúir ar chasí mar a déire a híomh na saolaíochta leis na giúdaí in na páiste. Go mbeadh sé sin go mbeadh cinál
cuincheap áirithe ag iad na giúdaí, agus gomach sé spéisiúil agus írónta agus beidir tragóideach, ach cínse spéisiúil agus úsáideach freisin ó híomh na drámaíochta mata a gur beanúir a híomh tí techníc ó, go méachan cinál meach an chaimhlint sin an, mar sí an chaimhlint in áíide críláir na scéalaíochta. So is mar sin a tháinig sé, agus an sin tá aisteoir freisin sa gcuid comhaimseire den scéal, agus is aisteoir éideannach é a bhfuil job fáte aige le Comisiún na Eorpa sa Mhruiseáil, agus ach in chríiste is fear béleide sa é. Nis bhí am déile lei sin, bhí sé sin táhacht ó híomh an flotta ó híomh an dá ná a cheadaigh le chéile. Ach mar an dhéantha ach díadach le bheanna agus ina ban ó ásta a chur in na cónaí sa Mhruiseáil, agus sin bhfuilinn sí leis an méleide sí ar aisteoir in sé. Détá cinál breanúir sin agus rá, well, níos nach raibh sé sin handy. Gur an duine sin ar fáil le freastal ar an blota. So bhí scéal le cuma faoi siúd, agus bhí cúra le tuairt siúd, agus léadú eile is dóthaí ar híal na Gaeltachta sa lá, tá Niomhán agus ar chultúr na Gaeltachta sa saoil comhaimseire, agus so tá na rudí sin ar fad cinál le ceabalá chéile ar bhealach. Is na PC éagsúla, is na cuda éagsúla go neabhar. So is mar sin na riide a tháinig cinál crochar neabhar. Tadhg Mhac agus sin éon rud is tócha tá sé dechar ar chur gceist ach dar iarmh agus mé á léamh sin ní híon ónta stom go bhfuil gradam nó bhfuil anam nuáin orpach nó ahantas orpach feite ag an uorscéil, mar is uorscéil orpach é dar iarmh agus bin rud rás héanas duine mé uaireantach an golóir ama ag Airfort is mar sin de agus rálam héin a bhreacht duine an sophisticúil le léamh an uorscéil seo. Fanachtar Etalán mar sin tasan bhfuil gnéigh súla de gceist agus láró mé rééispéidir ar an seanachas is mar sin de ach tíorch ag beidir clí leis an rud san na luí tú féin gultúr giúdach. A bheith aon sin tú in féin taide rinne tú ar an ile losca agus ar an gultúr giúdach agus a gcuid cleachtas ó thaobh creidimh is mar sin de. Well, híb cuasaí creide ó bhí me I ggéire cinál picúir a chrothú den phobal giúdach seo, agus an creide a bhí chur brú ar Madame Lazare. Bhí sé chur brú ar a híntain mar gur air sí ciontach gur sí tréis liginteirtí gur giúdachaí, agus gur sí tréis liginteirtí gur duine í a tháinig sláán an ile losca. So híomh taide ó thosa mé cinál ag cuairtú eolais faoi jaascanátha na nniúdach, agus faoi na deascanátha a bhain leis an rud a léime ag a túsa sin cuasaí sochraide agus cuasaí a chuí a ndéanann pobal áirithe cleachta, mar tá go leor cinálachaí pobal an sa nniúdachas. Agus an sin bhí an tálam gur aimsime rabbi ar a Gaeilge. Agus is ar Twitter a aimsime ban nírás agam go ráilhéid do Rodán agus rabbi buinenach tá Americanach atá in Alonighan, New Jersey, agus tá cúra éireannach aice a máthir sílam nó a seamarní mi cinnte sin gopaí máthir bhí gceist a chunta ar gréite giúdach nuair a fós sí agus tá an bhainse Cecilia Bair an tanam taí agus tá an síimice chomá sa dúchas Gaelach agus tá sí fóil an Gaeilge agus tá óra an Gaeilge cé agus seaga siúd agus duine fíor spéisiúil. Agus thua méid anhfuilethe agus bhíine méid ar a siúlagam agus chuir méid ceisteí an nuair a bhéin ré an bhétan
cinál drécht na písaí a bhain le síl an niúdacha choraice agus meach sí sásta cuidúlum cuasaí díreach cuasaí cruinis ó híomh an scéile a heicáil. Rud a rinne agus tháinig sí ar cuairt go héireann sa caite dansíling an teras fital agus so tá cara nu agam de bhar na haibre seo ach chuide Cecily go mórlam an taide sin hortlum. An sin ó híomh ile loscus mar sin de bas an scéal tá ag Hannah Lazare tá insteici fa síl ná gur bas tuiscit na hórpaide gur bas an Estónde agus begandum cinál taide a dhéanamh ar líne faoi cé mar a bhí cuasaí san Estón céim cinál pobal a bhí an. Díreach le seiceáil an aibreach an cúlra sin. Agus bhí me sásta go má go rá mé an tólas ar tháinig me éire ag níomhisteach agus an rud atá táhaach sílam ná ólas tá sé táhaach me ólas agat agus taide dénta ach tá sé táhachtach é níomhisteach ó nádar agus féidir leat scéal scuíoscúil ar bhealach go bhfuil tú beagnach a cúléisteach leis na sunraí seo teachas go bhfuil an scríbhneoir rá bhfuil stoppen is tíireach tócha mit dosbeag ón scéal agus mína me bhíh an písa seo. Agus tá cinál tá techníc áirithe i gceist lei sin agus gur bin ceanna na dúbhláin a bhí agam mar gine a bhfuil cuidhhatathe aige ar scríb gon scáileán a bhí inise géirí pléile thuairscéile scríb. So bhí go leor le fólam agam agus airíonn gúil cuidhá le fólam fós ach bhí sé an simúldam mar fróséis. A bheith gira an cúlra sin, an cúlra cinál atá anfréomhí gúrsaí techníc agus cuasaí cairde, mar tá an cheardaíocht thar bheith táhailteach sa scríbhneoir script agus déanta go leor staidir ar an geardaíocht agus ar theoraí scéalta agus ar an gí le scéal a hóigáil álas gur siúnearthú atá i dtéanna báir nó a gin go bhfuil agat go praitiiciú cechaí leis an rud a churla chéile sa bhís go seaasa sé ar a chosa mar scéal agus go dainó se le daoine. So bhí sé simú le bheith cinná leathnú mácha dro an uairscéal agus an tíir sibh leise a thugann an foiidim an uairscéal den scríbhneoir. Bhí sé sin simú. Agus an bhétá rud beag aonsiú tá tú tréis méid áthrá hena féin beidir fé híocht íar na héireann agus beidir nóbertá déanta go ar héthir raftrií ach cad féin ról beidir be go raftrií nó ag seanachas na sceche de hanse sin go mórlam an tlíomh mar réad stocha mar chalínóg an tlíra sí páirteachán ar sí cinál curtha I dro na hébre is stocha gur an obair sin ar a dogmid bailachán na scáil in isirthaí agus fiú chuidir na nósanna sin agus an slí ar thosaigh an scéalaíocht sa híre cinál gur thugad ar an rionisteach stochas na híhananta doracha sin leis an scéalaíos gur tú cadisteach díos mar sin de. So beidir sé de choramach beidir ar sin ar híocht íar na héir agus ról seanachas na sceche. Tá bhéit a rud éigean rálíonn fé sin beidir. Cínte agus beit gan an rud began níos generáilte freisin tá anrágam héint an cheol agus den na hóráin agus an síl sin ar fád agus tábal a bblianta inis tá grúpa cáird agan an seo go seaige tachlaí chéile ar bhain 7-0 ní mar agam ímseán chu a heachtainna bí man rialta go má agus comméis cinál eistrú ó fob go pub a gahan blianta ach bíon an tachlaí chéile an tá sé measar a foiirimúil mar heisiún ach airíonn go bhfuil sé fíor chosúil leis an sean árneán a bhíochán mar tá an rud sin atá cinál cáilte chuidhá in Eorp sin an cinál
an bherne idir an ceoltóir nó an perfidach agus an lucht féchanna. Gomininic lech muidir tíocht le chéile gahan díomhre agus gan mór an a gnáán a goháin na herfadaí mar a dear an na ceoltóirí na hóránithe achas a casa dá chéile atámuid agus sin in áiti bhfuil sása. Níl muid I gcíre dul a bhaim lucht féchanna nó lucht leanúna agus heis rins blianta chahabh a ggóladar na níine sin. Thug sé deis gom go leor machna bhíanamh ar an rud is tradiisiúnán agus ar an bhaim atá ag an óráníocht ar an seanós chuirgás I bobbal na háite. Agus si an óráníocht ar an seanós beidir an chinéad an tradiisiún béil is tear atá héis tacht as an ahrú mór síl a tháinig na seachtatí nuair a thosanna telefísiní ag gandal I dtí tá an óráníocht ar seanós fós beó beithioch agus ildáite a Dhonnamara agus so is dóigh go raibh an ní léim an mhór a bhí an sin leis an cinál sin atmosfér an cinál sin tachli chéile a lonús na cearachtaí. Mar ní dóilm go bhfuil an rud a bhfuil cleachta agaméir I meas mo cháirte hódifriúil sin ón rud a bhí ar siúl ag daoine himpeall ar an tine in áranns na tríochtaí agus na cearachtaí. An sin mar le raftarí tá sé an simúil a bheith I mo chónaí an seo Dhonnamara mar bhuíoch agus mar rinne ó cheantar raftarí agus mar rinne is dóthaí tá luite le raftarí ó híomh mo chuid comadóireachta agus mar sin de bhí órán ag an blianta hin ará agus a bhfuil dóthaí ólas éidir Dhonnamara raftarí san underground agus an sin rinne me an leabhar agus dóigh go raibh faoi agal am bhríntúirtí radio na Gaeltachtas mar sin de. So tuigeann daoine go bhfuil an ceangail seo an agus ní ábhéile betharrá go bhfuil grá ag muinte Dhonnamara de raftarí. Agus tá an óir acu ar chuid órán grá agus ar bhealach is an rud faoi raftarí na gur charachtar béile an héine go bhfuil go leor scéalaíochta an faoi raftarí faoin gcinál charachtar a bhí an. Sa grí chéanna is gur charachtar béile Donal ó Tunnel chuirgás. Agus ar bhealach aíonn na daoine ní sinne a bhfuil ólas agus Scríbhneoir na scéalta sin acu. Aíonn siad gur chuid gon phobal mar gur thóla siad a muinte a cainte. An sin seanachas na scéthe, well ar bhealach tá is dóigh go bhfuil beidir ról beganín siombalach ag an dáin sin sa scéal. Mar sníonn sé riad an scéal ar bhealach ó hús deire. Nuair a bhfuileann muid le muiread agus ina cailín beag, tá an bailithóir béile sé tíochta go teach, agus tá an taithir fearmór seanach sé, tá sé ar a bhíle díthal an dáin fada mar thugann muiread air. Ní thugann si seanachas na scéthe ar a hús deire, mar bhí mé gur cinál clí le cinál dearcha an fáiste, tugann si an dáin fada tá gaiide cinál. So tá deide gíre an dáin fada a rá hús deire go má agus go foiirifa. Agus is duine cinál nearbhíseacha agus ní le gaiirí leis. Agus tá muiread mar a bheith cinál chúntóir ag an athir, mar go bhfuil an chuimhne aici, agus tá an chumasínte agus is léir gur páiste meabhrachaí, agus tá an símeici san ábhar seo, agus tá si I gcíre bheith ina cuid don síl seo. Agus sin an cinál an túlhíon an taici mar fáiste, agus mar dhéagóir, tá si géirí bheith ina scéalaí, tá si géirí a bheith ina duine suntasach intí héin a síl an bhéileidir. So in sin is dóigh an rud atá siúla agam an sin an duine ará an chuimhne I gríolár a síl, I gríolár a cultúr, I gríolár a féinúlachta, sin é an rud tá múchta nuair a imíonn si go páras agus nuair a ligeann si airí gur duine de chúra eile ar fadaí, agus sin tá cinál trágóid I baint leis sin freisin. gur mágad agus déan ceisna go bhfuil a chuirt ach tá mé fechantar an glog agus beidir gur bhile
den éigen teile cúpla focail le rá níor bhaile an deis na cheilteartha. Na chéon cheiste géine. Cearóidín, se. Gur maigad fáil. Haig hatsin an tuairiscéil go mórlam me anholtas fadas agus go dtíag scíling buideach dúirt me sé le dearhan trúr nó ceir. Tás go níadún rud le ba caiisih an tuairiscéil seo le tuairí mar íosachta sé. Tás go tugann tú láthíir íosachta. Cínte. Agus an rud a dúirt gacail a gine ddífa nó tá seo go hana féin nó caiime ceannach. Tás agus hí me grú sin inta spéisiú mar tás a cinna hetan mis a bhíon an nuir tú caiintear na thuairiscéil a géalge. Tás seo siúd is ri leit seo go tás a chudhaid den amní bhíon ach bhí sé rós ar fad ach an ceis fagad tá agam sinna bhí tú caiint an sin ar an dóir ní tú tás ag na nós na dúdacha etc. sa scéal. Agus an dói roiir near taide a dhéanú ag an am chéine. So an cinneal ceist ní so líon chéile sin ceist ach ar chur an taide sin teach ar an phróisis crothaíach in Amar Bay. An bit nach bhfuil chéile sin ach an digan tú mirán sin, Tás agad gur roiir bheith saite I rudí go léile seachas an phróisis crothaíach agus ar chuirse sin is teachart. Sin ceist an spéisiúil. Ní dóilm go chuir mar is dóthaigh go bheith an rud a bhí an ná gur raibh mé a cuimniú a híomh aber raircanna nó híomh cinál codag an scéal gur raibh mé a rálim hain bhfuil cacha méid seo tarlú agus so cacha sochrid a bheith an. So cacha mé fis a bheith agam cechaí go ddíireach an aibríonn sin. Agus níor was is dóthaigh go bhhéta tú hain a chuma agus a bhá sa taide. Agus thocra mé bhfuil níor an táim aga mis sin íana ach thocra mé díadach díadh ar an ábhar a bhí a ra mé éigeanta faoi a ra mé cinál nearmhíseach faoi nach dúrann le gcearta agus taide dhéanamh ar na réimsí sin agus cúnamh a lorg dréir mar a heasta sé agus sílim gur raidh lei sin. Feiceim man chuntúirte bhfuil tú caiinte ceapí leora. Síl go raidh le an chuntúir sin na hachaint. Einta, gur maigad? Gur maigad hain. Tá go más ar bhaile haine eile ceiste chur ar thaidhg. An bhathar fad a thaidhg go deas bheith éisteach leat a caint faoi an saothar sin agus an spéisiúil a méid deartú faoin leabhar sin agus na giúdaí le páiricó a héalathe. Mar ní mar sin atá cuasaí sa sean tradiisiún na seanadh agus na meánaigh bhí anmheas go deo ag na Gael ar na giúdaí. Ach tá sé sin feici agam an rud a deartú sa tradiisiún déanach mar deartha bhfuil nach bhfuil an meas céanna. Sé sin bhfuil siad mar deartha déan ar na giúdaí más maiile mar thugn tú le tuiscint sin. Agus nílas am cén uidir hála seans gur hála sé leis na suíthar ó tháinig isteach smuinte bethe críos agus a léhéid sin sa cheathrú sa chuig go híos déag agus gur tháinig le suíthar mar sin mar deartha nílas am ar friúdachas nó a léhéid thiúrthain éire. Ach bhfuil sé láidir sa méleideas an Well, is dóthaigh go bhfuil ó híomh cartas políochta nó hebh cén bailach leis sin rang agus dóthaigh nach bhfuil sin an níos mó. Níor thula mé leithis go scéal á ahris os ard a íomh agus sin fá go bhaintse cinál bhaintse geisteasan nar a tháinig mé i leabhar fáric. Ceanna gan na rólanna atá ag an ról beidir is táhachtaí atá ag an ábhar sin sa méleideas ná gur scélíní iad a bhíníons céim fá go bhfuil rudaí mar atá siad sa síl nádúra.
mar hapla tá scéala úsáidim sa leabhar agus séirtá ná go bhfuil an sláinithóir siúlar a gladach fecinn se na giúdaí, deanann se na himpeall fechann cin áit bhéite se go le bhálachán sa bhís go dtí se sláán. Agus cluiseann se glódaí áit cinint ar ggóisteachan se faoi mo leogán. Agus séir atá ná barneach. Agus déanann se míróid agus déanann se cinál firin de bíide chohéin agus isteach leis faoi leogán an dární agus ní hagan na giúdaí bíon arthú imachta ríist agus ní tás na tuiscéir agus hagan an sláinithóir i gcéhéin ríist an míróid agus tá sé bra scofanta ríist agus deir sé leis an marnach ó hála gur tháinig tú a báir ar mneo as seohamach béis sé de chumas anna tú héin a dheamó leis a garig. Agus tagach staidim agus tagach annafa ní bheith rud a bechan an tú a choirí ón garig. Agus snéfá bhfuil an barneach an héin a dheamó an charig. Agus tá riar gan scéalta sin an, agus tá na giúdaí is do rochscoutéirí iad ach chomáile sin tá siad fitte fuite leis an ró leile tagin scéal leis an síl nádara a bhíú gan na daoine. Agus hena an stuff sin go mórlam agus hála me go déanát se go mór le chalín beg ar a bhí chur sim is scéalta thar gur bhín an tábhar a meach ceannar leitheicí agus so bhealach cúpla bealach híl me gur sé fellónach le húsat sa scéal. So much, yeah. Water the vi watcher mar lechter go tein a haig nach raibh. Vi agus mar mentor freshen camera mar vantor agus hasú am rud cinn sa luúr freshen mar tá Madam Lazare tá sé ar géad leabhar tá feití faoi infranta nua heol futfata an ora infranta de gwini fásta agus an tanam a ránime ar an infranta ná dagzaz agus bheith sig bhuiitear cin bonus atá lei sin mar is focail Britáise tá agus tagan sé is tagart atá de híhir an táhachtach is síl an tradiisiún simritáin a Bázázbrais sin bardne nó cinál versiocht na Britáine chuú bailachan mór na óráin na Britáine. Agus bhí grúpa ceolán is na 8 agus Bázaz an tanna bhíra agus bhí me cuatú cinál focail nó cinál lipéad a bhí Ábharín neodrach nach a bhí Ábharín gaelach ach gan a bheith róghaelach rud a cinnt a meach uire agus mar a derm neodrach de baint leis nach meach sig daoine go dtíirech cin cúra bhí leis don infrianta seo agus hena fuim an ocailm Bázaz agus tá beganín pizzazz a baint leis freisin beidir. So Tháinig sé sin an cín sa níomhhís déag mar bhealach hílagar cinál réhhaide bhí geiste í tradiisiún na Britáine fámáú a bheoch na Britáine agus chuir an cín na cainte mar dearra. Tá mé hepa gur tháinig Bázázbrais, ní sam cén bonus atá leis sin tíir, ba dígann tú níos fuide siar ná sin. Is an Bázaz agus bard. Agus bord ar nó se. So sinna bhí an agus nuair bhí aithne go mar an fágur haing me sinna nuair, nuair bhí aithne gom ar bhótéir i go láiste fáric i dús na nachtaidí, bhí sé héist díú ar an Britáine ólam agus bhí ansí me am héine an am geol Alan Stivell agus sa síl sin ar fad agus thocra me go dtí an héin ar bheith an Britáine ólam agus rin sé a chuideolalaistam agus chuir sé me dró cuasa saoirí agus chuir me tús leis an bólam agus thug me lumitanga measar má agus an sin bliantachin bhí me héis
nuair a thuchra me síos agus nuair thosaigh na páistí tacht bhí sé an dechar bheith gola imlítán agus ní an tiidirlín ó tréanas táis agus cháil me teagháil fe blianta leis imlítán agus ní me héis léir bethe agam leis an tanga agus an sin hartar ráhíl sa 10 mar sin bhhar gist Africa gnám agus bhí sé héis grad amháinteach ag féile na meán Celteach mar luú fáric. Agus tháinig an bhean seid teangáilm agus bhí be an aithna go méithí agus mé ag fánaíoch lem sa Britáin blianta rih sin. Agus bhí sé inis na léireúir telefíe agus bhí si géirí sconán a chrochú sa Británis. Agus bhí si ggéire duine cinnteach a thucáin agus Carolan istúrú Imlitánis an Scríbhneoir scripte. Agus bhí me an seara spéisial maidin na mína saona, bhil an fón, chead eile bhín bhean se láhairt le Imlitánis. So bhegan de bhrá mar ire ní dóm gomach sé ar mo chumas é seo a dhéana chas mé an éirle agus bhí si well is tramógi agus be leor béir loirí na measc be béirle soachmach ag riach agus tá béir amsa agus tá Britáin is cinál áirithe agus an níúir siad grísne ach dénne mu de bhart mar deircéireacht. So thucra me díirech mar achtra spéisiúil goúrin faoí agus chumenon agus chumenon a ríis coplúir agus chuir me aithnar na daoine sin agus tá mé fósa deanghfuil le chuidhacha. So hánig a bheochan ar mo spéis Simritán agus mar chumas teanga freisin mar bhí mé héime fálam agus mé í bheith bhúine. So sin an chuid gon choúháin le báza a chuibe. Anna bhá. A chuirde stoilinn go gahamid deire chur inis leis an seminar ach bhain mat a ceisfráin chu beigh duine ar bith ach tá clog cinál le bagartarn tá cruniú a chuide goinnig go dó haig ach beidir mar sin na chuirde fanna mis ar an líne le haig ach tá bhétar sibh fuair muochas a churniúil beidir de haig mar sin na chuirde agus go mín má a haig mar sin anna hímóil ar fad.